channel pralom lok som chun rueng priey dam thnong dok srang chin pi keha tampo khmoich pat rieng rao ni ban kat lang no knong kamlong khai minia chnam 2018 mon nang chien dol ka nei tien prab rueng ni khnyom som romlek ataitakal robos khnyom bantech keu khnyom thlop ban snak nou nang rien tho no knong wat prasat chey prak Havat Kok Bain, Khat Pravi here, Kuat Prahel, the Sakyam Tlops not know what looked at them. Third Banjik Nyum, Tang Tambin is sai, Jimwin and Po, Dung Winyan Tang Lai. I love Joe Sajrung Wing. Doi Subway Dong, Knum, Nang Perry Jir Bok Nyum. Ban Jimoto, the length of Madai Knum, Ring Rolling It. Pale, the Dolling It No, Madai Bok Nyum, Chung Hobung Am. Lưu đình đi, nhóm có chiếc mô tô đồ phê rì dở bọc nhóm tôi thích bằng em ở quạt. Đài là kỳ lúc nào vọt ai sàn kỳ rì xa mơ kỳ miền chạy. Háu vọt bởi dụt. Cứ bê là cầm bóng chiếc mô tô. Sắp tại nhóm, khơi cần kẹp mũi thông gần bà đài, lốt cho lòng lâu. Nhóm, miền bầm nón chọn vì tê. Rốt bạc mô tô lươn bê, có chỗ cho chọn vì. Lưu xô phù. Nhóm kết thả bạch tịch bạch hai mờ tàu. Nhóm có chốc mô tô rút cho một mờ. Có ạch khơi nhảy rô linh. Nhóm có nghĩa từ xua propon rô bọc nhóm. Ôn anh khơi bóng chọn cần kẹp mình đá. Propon nhóm chạy bình. Khơi ta bóng. Ôn lưu sô phục tiệt nò. Ôn kết thả vì bạch ạch tịch tàu hai. Cho hai lâu vì bạch tàu ná. Nhóm tọp bình. Mình ta ôn. Chồng tích mọch luôn tệ đắng. Propon nhóm có tờ một vinh. Xây tế bằng anh. Mọch ấy có bụi cài tạm bọn mà lấy. Nhóm nghiệp mưu chọc lần. Có bật tệ khuyên con kẹp nút. Còn bó ông quay lời đồng bột. Nâu trên trăm lâu mặt hàng tiệt. Hai nhu nhóm mô rộng nhóm tiệt. Nhóm có sạch. Mà mọch. Một chân lên chỉ mùi anh phóng. Các bà mà đụng đầy ở lâu hái. Hãy rời dịch nhóm cà xù, xây kê bóng. Nhóm tỏ bình, ôn anh mình mờ tế. Nhóm chân ôl tỏ đồng bột nụ, hãy rời dịch nhóm cà phê rốt một ọc nhóm bị cỏi. Bóng, con kẹp ấy chắc nhóm nhóm tiệt, tách mọi lông tỏ bóng. Nhóm tỏ bình, nặng hời. Lông hời tha mình lông. Tại một lông nệ na, một lông ấy, cũng nhật bệnh. Rồi giặt bạch mọt, khăn nhóm nhóm tâu, anh điện ơi. Thá hơi, con kẹp nụ có bắt luôn vì nằm bột nụ liềm. Khánh định đi, nhóm có bắn to đâm nào tôi tình bằng em hỏi mà đai bọc nhóm bắn to. Vế trò lọp một vị tình bằng em vĩnh. Lớt đi, lại chừng buồn tiệt. Nhóm khánh chmạc mau dùng tạm lâu bình năng. Nhóm có kịch thà, châm lại một lát. Đóm đi, anh mình chmạc chẳng đầm lặng tê. Mách có miền chmạc ấy dùng chẳng một lát. Nhóm có chụp một tổ, nghĩa khơi chẳng mà xâm bớt bay mực bà nội trên trám lâu mặt hàng, nằm đầy cái nhóm. Bất chí hùa chật mền, vì ông có chân bị hai sạch hay hẹt đầy mà nổi chân. Nhóm mình bắt phải rời dịa nhóm tì, khlát gọt khlát, rút cái chiếc một tổ bằng to tục tiết. Dô bụng em, ôi mà đầy cái nhóm gọt hộp. Mong bà hai chìa bằng bấy dục, nhóm cả bàn trả lấp một cân lãnh sản nâu rồi bọc nhóm vinh. Nhóm bàn xâm ngóm đếch lụ, mong bà hai chìa đập mùi giúp. Sắp tới nhóm, mẹ nà rộng tha, cháu là hạ đôi chìa trở chạy plaid. Nhóm có xâm ngầm bằng tò, sắp tới lưu xâm lên mà nụ dùng sắc xùl. Nhóm bạc nếch hai cọc kịch. Bà hai chìa côn minh mùi, nộp bài cần lành nhóm, dùng tế đắng. Bố khơn côn năng, ô xa dùng bè dục nà. Nhóm có mình kịch, không xâm ngóm đếch bằng tò. Sạp tại lưu xâm lên dùng cành tại khăn lăng khăn lăng. Nhóm cặp bạc phân lệch mà đòn tiệt. Hai kết thả. Mình bài cần lệnh nhóm nâu của mình. Mấy cơ xâm lên dùng đôi mình lưu xây thông mình chấn. Nói mình ở chật, rồi lưu cho đàn đòn bệnh. Nhóm cặp bạc lần từ rồi sạp lăng. Hai mang xâm đau tôi mất bằng ụt. Sạp tại nhóm nhạc bớt. Rồi khơi mình lưu bọc xây bình nét. Một ông cười trở bóng của ba chân cùng. Đói mình rời xe lếp về áo gió chứ mũi xâm phụt, đôi xa xa là anh chẳng. Hai bảo nụ xe lếp về đôi mình rời chắc chùm đồng mình đẹp. Nhóm bàn khởi mình rời nụ, giốc đầy rực trùng,
ឲ្យ បរោះ នោះ មួយ មួយ ហើយ នាង យំ ទឹក ភ្នែក ហូរ សស្រាក់ ខ្ញុំ ក៏ ស្រែក សួរ អ្នក ណា គេ ហើយ មក រក ខ្ញុំ មាន អី ឲ្យ ខ្ញុំ ជួយ មែន ទេ ខ្ញុំ ឃើញ នាង ឆ្លើយ ដែរ ព្រោះ ឃើញ នាង ហាម មាត់ និយាយ តែ ខ្ញុំ បែរ ជា ស្ដាប់ មិន លឺ តរ តែ សោះ មិន អស់ ចិត្ត ខ្ញុំ ក៏ ស្រែក សួរ ម្ដង ទៀត ពេល នោះ ភរិយា ខ្ញុំ គាត់ បាន ភ្ញាក់ ឡើង ហើយ សួរ ខ្ញុំ ថា បង កាត់ អី បង ស្រែក សួរ ណា គេ ខ្ញុំ ក៏ តប វិញ អូន មើល ឃើញ ទេ មនុស្ស ប្រុស ស្រី 2 នាក់ អង្គុយ នៅ មាត់ មួយ យើង នោះ ភរិយា ខ្ញុំ មាន អារម្មណ៍ តក់ ស្លុត ខ្លាំង ណាស់ ព្រោះ នាង មើល ពុំ ឃើញ ទើប មក អោប ខ្ញុំ ពី ក្រោយ ហើយ ក៏ និយាយ ថា បង អូន ខ្លាច ខ្លាំង ណាស់ ហើយ ធ្វើ ម៉េច ទៅ គេ ព្រម ចਿੰញ ទៅ ខ្ញុំ ឆ្លើយ តប បង មិន ដឹង ទេ ខ្ញុំ ឃើញ នាង នោះ យំ ផង ហាម មក និយាយ ផង តែ ខ្ញុំ មិន លឺ ខ្ញុំ ពិត ជា ពិបាក ចិត្ត ចំណុះ ណាស់ ខ្ញុំ ក៏ ដើរ ទៅ ជិត ពួក គេ តែ អ្វី ដែល ធ្វើ ឲ្យ ខ្ញុំ ព្រឺ ក្បាល ស្រាប់ តែ ពួក គេ បាត់ ពី មុខ ខ្ញុំ មួយ រំពេច ខ្ញុំ ដើរ ទៅ ជិត បង្អួច ឃើញ នៅ ស្ដាល់ តែ ទឹក ភ្នែក របស់ ស្ត្រី ម្នាក់ នោះ ជាប់ នឹង ការោ ខ្ញុំ ក៏ យក ដៃ ទៅ ប៉ះ ពិត ជា ទឹក ភ្នែក មែន ខ្ញុំ ងាក ទៅ យក ក្រណាត់ មក ជូត ស្រាប់ តែ ទឹក ភ្នែក កន្លែង នោះ បែរ ជា ស្ងួត ទៅ វិញ ដោយ ឃើញ បែប នេះ ខ្ញុំ ក៏ នាំ ភរិយា របស់ ខ្ញុំ ដេក បន្ត លុះ ព្រឹក ឡើង ខ្ញុំ ក៏ ជិះ ម៉ូតូ ឌុប ភរិយា របស់ ខ្ញុំ ទៅ ជួប យាយ របស់ ខ្ញុំ ព្រោះ គាត់ ជា គ្រូ ចូល រូប គាត់ ទស្សន៍ទាយ ជោគ ជា តា រាសី ឬ ដោះ អំពើ បាន និយាយ នេះ មិន មែន ឃោសនា ឲ្យ យាយ ខ្ញុំ ទេ តែ គាត់ ពិត ជា ជួយ អ្នក ស្រុក បាន ច្រើន ណាស់ ឲ្យ តែ មាន រឿង បែប នេះ ពេល ទៅ ដល់ ខ្ញុំ រាយ រាប់ ប្រាប់ រឿង រ៉ាវ គ្រប់ យ៉ាង ឲ្យ គាត់ ស្ដាប់ គាត់ ក៏ សូត្រ ធម៌ រំលឹក គុណ គ្រូ មួយ សន្ទុះ ក៏ ចូល រូប ឲ្យ បាន ទាយ ឲ្យ ខ្ញុំ ថា អ្វី ដែល ចៅ អែង ឃើញ នោះ គឺ ព្រះ ណាម ធ្នង ដែល រស់ នៅ ក្នុង ដាម ធ្នង នៅ ក្នុង វត្ត កូបេង ព្រះ នោះ ព្យាយាម ធ្វើ បាប ចៅ មិន មែន តែ ពេល នេះ ទេ គឺ តាំង ពី ចៅ នៅ តូច ម្លេះ ប៉ុន្តែ ព្រះ នោះ ធ្វើ អ្វី ចៅ មិន បាន ព្រោះ ចៅ ជា មនុស្ស ល្អ មាន ទឹក ចិត្ត ចេះ ជួយ អ្នក ដទៃ ហើយ ម្យ៉ាង ចៅ ធ្លាប់ បាន បម្រើ ព្រះ សង្ឃ រៀន ធម៌ ដោយ ចិត្ត ជ្រះ ថ្លា នេះ ហើយ ជា បច្ច័យ ជា បុណ្យ កុសល តាម ការ ពារ ចៅ ពិត មែន ហើយ ខ្ញុំ តែង តែ សូត្រ ធម៌ ជានិច្ច រៀង រាល់ ថ្ងៃ មុន ពេល ចូល ដេក ឬ ចេញ ដំណើរ ទៅ ណា លោក យាយ ក៏ បន្ត ឥឡូវ ចាំ យាយ ធ្វើ កថា ឲ្យ ចៅ ពាក់ ព្រះ នោះ នឹង លែង ហ៊ាន មក ធ្វើ បាប ចៅ ហើយ តាំង អំពី ខ្ញុំ ពាក់ ខ្សែ កថា នោះ មក ខ្ញុំ នឹង ភរិយា ខ្ញុំ មិន បាន ឃើញ ព្រះ នោះ ទៀត ទេ ខ្ញុំ មាន ជំនឿ លើ ព្រះ ពុទ្ធ សាសនា ហេតុ នេះ ហើយ ខ្ញុំ ស្នាក់ នៅ រៀន ធម៌ តាំង ពី តូច មក ម្លេះ ការ គោរព ប្រតិបត្តិ ព្រះ សង្ឃ ដោយ សទ្ធា ហើយ ព្យាយាម ធ្វើ ជា មនុស្ស ល្អ ជួយ យក អាសា អ្នក ចិត្ត ខាង បុណ្យ កុសល ផល បុណ្យ ដែល កើត ឡើង នឹង ខ្លះ ជា យន្ត ការ ពារ អំពី អរូបី ទាំង ឡាយ ប្រការ មួយ ទៀត ត្រូវ តាំង ចិត្ត ជា កណ្ដាល កុំ ខ្លាច ត្រូវ មាន សមាធិ ជានិច្ច សេចក្តី ស្ងប់ ខាង ផ្លូវ ចិត្ត នឹង នាំ ឲ្យ អ្នក ឈ្នះ អស់ អរូបី ទាំង ឡាយ បាន